Halina at matuto sa so Dasmarinas North National High School so ang ating lesson ngayong araw ay tungkol sa operations of radicals. So for the objectives of our lesson, the learners will be able to number one, adding and subtracting similar and dissimilar radicals, and number two multiply and or divide radicals. So for the most essential learning competency, so we have performs operations on radical expressions with M9AL-IIH-1. I discuss muna natin kung ano ba ang similar radicals, okay? So radical terms are similar if it has the same radicand and index. Let's have an example. Cube root of 7, 3 cube root of 7, and 4 cube root of 7. Kung mapapansin nyo, parehas ang ating radikan. Nasaan pa si radikan? Ang radikan ay yung number na nasa loob ng radical sign. So, pare-parehas sila ng radikan na 7. At the same time, pare-parehas din ang index nila. Anong index? That is 3. Okay. So cube root sila pare pareha So sila ay masasabi natin similar radicals. Okay? Another example. 6 square root of 2, 2 square root of 2, at square root of 2. Okay? Pansinin natin. Pare-parehas na may radicand na 2. Okay? At the same time, pare-parehas din ang index nila, which is also 2. Kung ang given natin halimbawa itong square root of 2, wala siyang coefficient sa labas. So ibig sabihin, ang coefficient niya na kasama ay 1. Ano naman ang dissimilar radicals? So radical terms are dissimilar if the radicand are not the same and or the index are also different. Okay? Let's have the example. We have cube root of 5 and square root of 5. So, kung makikita natin, although pareha sila ng radical, pero magkaiba ng index. Dito, ang index ay 3. Dito naman sa kabila, ang index ay 2. So, sila ay tinatawag na dissimilar radicals. Okay? Another one. Square root of 6 and square root of 10. Okay? They are also dissimilar radicals. Bakit? Although, parehas nga sila ng index na 2, pero ang radicand naman nila ay magkaiba. Okay? Dito ang radicand ay 6, dito naman sa kabila ang radicand ay 10. Okay, so let's discuss the addition and subtraction of radicals. So, in adding or subtracting radicals, you can only add or subtract similar radicals. So, to add or subtract similar radicals, add or subtract only the coefficients of the radical number and copy the common radicals. Let's have an example. 4 is square root of 2 plus square root of 2. So, una nyo laging titignan kung ang radicals ba ay parehas. Okay? So, parehas sila na square root of 2 So, meaning, pwede nating i-add ang coefficients nila. So, since ito ay square root of 2, ibig sabihin, ang coefficient niya na nasa labas ay 1. Okay? So, if we add that, magiging 4 plus 1, and then copy the common radical. So, 4 plus 1, that is equal to 5, and then copy the common radical, which is square root of 2. So, our final answer will be 5 square root of 2. Two. Another example. 9 square root of 3 minus 2 square root of 3. Okay? So tingnan ulit natin, parehas na square root of 3 ang ating radical. So they are considered as similar radicals. So we need to subtract the coefficients. So 9 minus 2, then copy the common radical, which is square root of 3. So, 9 minus 2, magiging 7 square root of 3. Okay, so let's have another example. 3 square root of 3 plus 5 square root of 3 minus 2 square root of 5. Pwede ba natin i-combine lahat? Hindi pwede. Ang pwede lang natin i-combine, itong dalawang magkatabi. Okay? Kasi sila ang similar radicals. So, ano mangyari kay minus 2 square root of 5? Okay, so let's find out. So, combine muna natin itong dalawa na to. So, 3 plus 5, and then copy the common radical, which is square root of 3. And then dahil iba ang ating radicand dito, okay? So copy lang natin siya, so minus -2 square root of 5. So add natin yung coefficients, 3 plus 5, that is 8 square root of 3 and then copy d the uh, other radical, which is minus 2 square root of 5. So, our final answer will be 8 square root of 3 minus 2 square root of 5. Next, 2 square root of 50 plus square root of 8 minus 3 square root of 2. So, kung mapapansin nyo, magkakaiba ng radicand. So, they are all dissimilar radicals pero pwede natin silang gawing similar okay so yung square root of 50 at yung square root of 8 we can simplify it okay so 50 so isip tayo ng isang factor ni 50 na ang isa ay perfect square okay so that is 25 and 2 so copy lang natin yung coefficient na nasa labas 2 and then yung factor ni 50 ng isa ay perfect square. So, we have your square root of 25 times 2. Plus, ano yung isang factor ni 8 naman ng isa ay perfect square? Okay, so that is 4 and 2. Okay, so plus square root of 4 times 2 and then copy natin to. So, we have here minus 3 square root of 2. So, yung square root of 25 times 2, dahil yung 25 is a perfect square, ilalabas na natin siya sa radical sign. Okay? And then, ano mangyari sa kanya? Yung nakuha nating coefficient o yung whole number na nakuha natin ay imumultiply natin dito kay 2. So, magiging 2 times ang square root ng 25 which is 5. And then, copy the radical which is square root of 2. Okay? Plus, Square root of 4 times 2 dahil 4 is a perfect square. Makukuha natin ang square root niya which is 2. So, ilalabas na natin din siya sa radical sign. So, we have here plus 2 square root of 2 and then copy natin yung negative, yung minus 3 square root of 2. Okay? So, 2 times 5 that is 10 square root of 2. Then, copy natin yung plus 2 square root of 2, minus 3 square root of 2. So, kung makikita natin, similar radicals na ang meron tayo dito sa given. Okay? So, we can now add and subtract the coefficients. So, we have here 10 plus 2 minus 3, then copy the common radical which is square root of 2. So, 10 plus 2 That is 12 minus 3, that is 9. So, 9 square root of 2. Okay, so let's have another example. So, we have 2x cube root of 24x plus 5 cube root of 81x raised to the fourth power. So, as you can see, the radicands are different. So, in order to add this given, we need to change them first into similar radicals. So, start tayo kay cube root of 24x. So, factor out muna natin itong 24x. So, ano ba yung isang factor ni 24 na isa doon ay perfect cube? Okay? So, that is 8 and 3. So, we have here 2x cube root of 8 times 3x. Okay? How about 5 cube root of 81x raised to the 4th power? So, factor out ulit din natin si 81x raised to the 4th power. Okay? So, ano ba isang factor na 81? Ang isa doon ay perfect cube. Okay? So, that is 27 and 3. So, we have here plus 5 cube root of 27x cube times 3x. Okay? Bakit magkasama si 27 at si x cube? Kasi pwede nating masimplify ang cube root of x cube. Okay? And then, sa loss of exponent, x cube times x, if they have the same base at the exponents, so 3 plus 1, 4 dito. Okay? Now, simplify natin. Ano ba ang cube root of 8 dito? That is 2. So, yung 2 ay ilalabas natin sa radical sign at imumultiply natin kay 2x. So, we have here 2x times 2 times cube root of 3x. Okay? 3x ay wala naman tayong perfect cube nyan. O hindi natin makukuha ang cube root ni 3x. Kaya siya ay nasa loob pa rin ng radical sign. Okay? So, plus... 25. What is the cube root of 27x cubed? Okay, so that is 3x. Okay, so we have here plus 5 times 3x cube root of 3x. Okay, combine natin yung 2x at saka yung 2. So, multiply natin siya. So, 2x times 2 magiging 4x. And then, copy the radical. So, we have here 4x cube root of 3x plus 5 times 3x that is 15x and then copy natin yung radical which is cube root of 3x. So, kung mapapansin nyo, parehas na sila ng radical, okay? So, we can now add the coefficients. So, 4x plus 15x, that is equal to 19x. And then copy the common radical, which is cube root of 3x. So, our final answer will be 19x cube root of 3x. Now, let's discuss the multiplication of radicals. There are three cases to be considered in multiplying radicals. So, number one, multiplying radicals of the same order or index. So, by applying the rule, nth root of A times the nth root of B is equal to the nth root of AB. So, ibig sabihin nito, pwede natin ma-multiply daw ang radicals kung pareha sila ng index. Okay? So, let's have an example. We have square root of 2 times square root of 7. So, pera sila ng index na 2. So, we can multiply the radicals. So, we have here square root of 2 times 7. Okay? Pwede na natin i-multiply ang, ang radicands natin. So, 2 times 7, that is equal to 14. So, the final answer will be square root of 14. Another one. 3 square root of 5 times square root of 2. So dahil walang katabi si square root of 2, ibig sabihin ang coefficient niya ay 1. Okay? So tatandaan natin coefficient multiply by coefficient, radical multiply by a radical. Okay? Sa radical natin, kailangan the same ang index para ma-multiply natin ang radicals. Okay? So 3 times 1 Okay? And then square root of 5 times square root of 2. So 3 times 1, that is equal to 3. Square root of 5 times 2, that is equal to square root of 10. So the final answer will be 3 square root of 10. Let's have another example. So we have cube root of 3. times the cube root of 24. So, dahil parehas sila ng index, we can multiply the radicands. So, cube root of 3 times 24 will become cube root of 72. Okay? Now, si cube root of 72, pwede ba nating masimplify? Yes. So, ano isang factor ni 72 na may perfect cube? Okay, that is 9 and 8. So, we have cube root of 9 times the cube root of 8. Now, meron ba tayong cube root of 9? Wala. So, meaning, si 9 ay mananatili sa loob ng radical sign. How about cube root of 8? Okay, meron. So, ano ba ang cube root of 8? That is 2. So, the final answer will be 2 cube root of 9. How about this given example? square root of 32xy cube times the square root of 18x squared. Now, isimplify muna natin yung dalawang radicals. So, yung square root of 32xy cube will become square root of 16y squared times 2xy. At yung square root of 18x squared will become square root of 9x squared times 2. Since, si 16y squared at si 9x squared ay perfect square, may lalabas natin sila sa radical sign. So, ano bang square root ni 16y squared? Okay, that is 4y. Correct. How about si 9x squared? Okay, that is 3x. So, ang matitira na lang sa loob ng radical sign ay si 2xy at si 2. Okay? So, i-multiply ngayon natin itong 4y at 3x. So, 4y times 3x, that is equal to 12xy. Correct. How about yung nasa loob ng radical sign? Okay, that is 2xy times 2, that is equal to 4xy. Correct. So, meron tayo dito ng 12xy, square root of 4xy. Since that 4 is also a perfect square, so may lalabas natin siya sa radical sign. So ano bang square root ni 4? Okay, that is 2. So matitira na lang sa loob ng radical sign ay si xy. So meron tayo ditong 12xy times 2. Sa nanggaling si 2, siya yung square root ni 4. Okay, and then copy natin yung ating square root of xy. So, 12xy times 2, that is equal to 24xy. Correct. And then, copy natin yung ating radical na square root of xy. So, our final answer will be 24xy square root of xy. Now, let's discuss the second case. So if the radicands are the same but different indices, we have to change them into similar index. Let's have the example. Square root of 3 times cube root of 3. So we need to transform it first into exponential form. So yung square root of 3 ay magiging 3 raised to 1 half. At yung cube root of 3 ay magiging 3 raised to 1 third. So, by applying the laws of exponent, the product of powers, so if they have the same base, copy the base, and then add the exponents. So, we have here 3 raised to 1 half plus 1 third. Okay? So, 1 half plus 1 third. So, kung makikita natin, magkaiba ng denominator. So, we need to change them into similar fraction by getting the least common denominator. So, ano ba ang least common denominator ni 1 half at ni 1 third? Okay, that is 6. Okay, so we have here 6 divided by 2, that is 3, times 1, kaya naging 3 dito. Okay, sa kabila naman, 6 divided by 3, that is 2, times 1, kaya naging 2. Okay? So, dahil similar fractions na sila, we can now add the numerators and then copy the denominator. So, 3 plus 2, that is equal to 5. Okay? And then copy the common denominator. So, we have here 3 raised to 5 over 6. Now, dahil na-combine na natin yung ating rational exponents, ibabalik natin siya into radical form. So, we have the 6th root of 3 raised to the 5th power. So, ano ba yung 3 raised to the 5th power? So, ibig sabihin, imumultiply natin ang 3 ng limang beses sa sarili niya. Okay? So, 3 times 3 times 3 times 3 times 3. The answer will be 243. Correct. So, our final answer will be 6 root of 243. Let's discuss the third case. So, binomials can be multiplied using distributive property or applying the rule of special products of algebraic expressions or binomials. So, let's have the example. So, we have 3 square root of 2 times the quantity 4 square root of 2. minus the square root of 3. Okay? So, ibig sabihin nito, by using the distributive property, imumultiply natin yung 3 square root of 2, kay 4 square root of 2, at kay square root of 3. Okay? So, 3 square root of 2 times 4 square root of 2, tandaan natin that we can multiply the radicals if they have the same indices. Okay? So, dito, coefficient multiplied by coefficient radicand multiply by a radicand so 3 square root of 2 times 4 square root of 2 that will become 3 times 4 square root of 2 times 2 okay minus 3 square root of 2 times square root of 3 so dahil ang square root of 3 dito ay walang katabi ibig sabihin ang coefficient niya ay 1 so we have here minus 3 times 1 square root of 2 times 3. Okay? So, evaluate na natin. So, 3 times 4, that is 12. Square root of 2 times 2, that is square root of 4. So, we have 12 square root of 4. Minus 3 times 1, kaya meron tayo ditong 3 square root of 2 times 3, that is equal to square root of 6. Okay? Square root of 4, mas simplify ba natin? Yes. So, anong square root of 4? Okay, that is 2. So, yung whole number 2 ay imumultiply natin kay 12. Kaya, magiging 12 times 2. Then, copy natin yung minus 3 square root of 6. So 12 times 2 that is equal to 24 and then copy natin si -3 square root of 6 so the final answer will be 24 minus 3 square root of 6 Okay let's have another example So we have the quantity 2 square root of 3 plus 3 square root of 2 times the quantity 2 square root of 3 minus 3 square root of 2. So, on this given, we can apply the rules in multiplying sum and difference of binomials. Or we can use here the FOIL method. Okay? So, kung halimbawa gagamitin natin ay FOIL method, Okay? So, we have here the first terms. 2 square root of 3 times 2 square root of 3, that is 2 times 2 square root of 3 times 3. Okay? Coefficient multiplied by coefficient, radical multiplied by a radical. Okay? Outer terms, 2 square root of 3 times negative 3 square root of 2. So we have here minus 2 times 3 square root of 3 times 2. Inner terms, 3 square root of 2 times 2 square root of 3. So we have here plus. 2 times 3 square root of 3 times 2 and the last terms we have here 3 square root of 2 times negative 3 square root of 2 so we have minus 3 times 3 square root of 2 times 2 okay so simplify natin 2 times 2 that is 4 square root of 3 times 3 that is Nine. So we have here four square root of nine minus two times three. Kaya naging six dito. Square root of three times two. That is square root of six plus two times three. That is six. Square root of three times two. That is also equal to square root of six minus yun last terms three times three. That is nine. square root of 2 times 2, that is 4. Okay? So, simplify. So, 4 square root of 9 minus 6 square root of 6 plus 6 square root of 6 minus 9 square root of 4. So, itong nasa gitna, pwede nating i-subtract. So, negative 6 square root of 6 plus 6 square root of 6, that will become 0. So, matitira na lang sa atin ay yung 4 square root of 9 Minus nine square root of four. So ni square root ni nine. That is three. So we have here four times three. Minus nine square root ni four i two. So we have here minus nine times two. Four times three that is twelve. Minus nine times two, that is eighteen. So twelve. Minus eighteen, the answer is equal to negative six. Now, let's discuss the division of radicals. So if the n root of a number is divided by the n root of another number, then the result is the n root of the quotient. so we can say that the n root of p divided by the n root of q. is equal to the nth root of p divided by q, where q is not equal to 0. So, ibig sabihin nito, makakapag-divide lang tayo ng radicals kung parehas sila ng index. Okay? Let's have an example. Square root of 48 divided by square root of 12. Since ang index nila ay 2, parehas na 2, Then madi-divide natin ang square root of 48 kay square root of 12. So square root of 48 divided by square root of 12 that is equal to square root of 4. Then we can simplify square root of 4. So square root of 4 that is equal to 2. Correct. Okay, another example. Square root of 75 divided by square root of 27. So, hindi naman natin madi-divide directly si 75 kay 27. So, we can simplify it first. So, ano yung factor ni 75 nang isa ay perfect square? Okay? So, that is 25 and 3. So, square root of 75 ay equal kay square root of 25 times 3 square root of 27 so factor ni 27 ang isang perfect square that is 9 and 3 so we have your square root of 9 times 3 so square root of 25 so dahil perfect square siya mailalabas natin ngayon sa radical sign yung sagot ni square root of 25 so ang square root of 25 ay 5 so matitira si square root of 3 sa loob kaya we have your 5 square root of 3 square root of 9 That is 3. And then, si square root of 3 ay matitira din sa loob. So, we have your 5 square root of 3 divided by 3 square root of 3. So, we can cancel square root of 3. Okay? So, matitira na lang sa atin ay 5 thirds. Okay? Okay. Next example. Square root of 8 over the square root of 5. We cannot divide 8 by 5, okay? So, on this given, we need to rationalize the denominator by a number that will make the denominator a perfect square, okay? So, since ang ating denominator dito ay square root of 5, multiply natin ang square root of 8 over square root of 5 sa so square root of 5 over square root of 5, okay? Ang goal natin dito ay matanggal ang radical sign sa denominator or hindi na maging radical ang denominator. Okay? So, by multiplying uh, fractions, square root of 8 times square root of 5, that is equal to square root of 40. Square root of 5 times square root of 5, that is equal to square root of 25. So, we can now get the square root of 25, that is equal to 5. Correct. So, hindi na radical ang denominator natin. Square root of 40 on the numerator can be simplified by getting the factors of 40 na isa doon ay perfect square. So, that is 4 and 10. So, 4 times 10, that is 40. 4 is a perfect square. So, kapag nakuha natin ang square root ni 4, may lalabas na natin siya sa radical sign. So, ang square root ni 4i? 2. Okay? So, we have here 2 square root of 10 over 5. Or we can rewrite it into 2 fifths square root of 10. Okay, so let's have another example. Cube root of 6 divided by the sixth root of 3. So hindi natin madi divide ang ating given kasi magkaiba sila ng index. So we need to change it first to the same index. Okay? So transform muna natin into exponential form. So yung cube root of 6 will become 6 raised to 1/3. At yung 6 root of 3 will become 3 raised to 1/6. Okay? So dahil ang ating exponents kung ang ating rational exponents ay 1/3 at 1/6 we need to uh transform it into equivalent fractions. So, ang ating common denominator ay 6. So we have here 6 divided by 3 that is 2 times 1. Kaya naging 2 dito. Kaya naging 6 raised to 2 over 6. 6 divided by 6 that is 1 times 1 kaya naging 1 pa rin dito. So we have here 6 raised to 2 over 6 and 3 raised to 1 over 6. And then after that, ibabalik na natin into radical form. So we have here the 6th root of 6 squared divided by 3. Okay? So simplihan na lang natin. Ano ba ang 6 squared? Ibig sabihin, 6 times 6. Okay? So, that is equal to 36. So, we have here 6th root of 36 divided by 3. So, 36 divided by 3, the answer is 12. So, the final answer will be 6th root of 12. Okay? That is the end of our discussion. So, thank you for listening. So, if you have questions, don't hesitate to ask your math teacher. Thank you.